بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم أما بعد. Chers frères et sœurs en islam, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tou grander, tou eloz, tou remersiman pou Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki par so permision e so lord, nou pe rezwenn se matin, e kouma nou ti anons zot yer swar, ki nou pou fer enn sesion se matin, afin ki nou kapav abord tou bann kestion konsernan siyam, le mwa de Ramadan, e nou, o debi di mwa, nou pa pou kapav retard bann kestion la pou reponn li o milie mwa ouswa alafin di mwa. Lefe ki ena boukou bann kestion ladan ki bann dimoun pe atann so repons, petet pou zot kapav kone exakteman ki zot ena pou fer konsernan siyam, le mwa de Ramadan. Alor, kouma zot pou konstate, yer swar, oubien yer apremidi, apre la Salatul Asr, nou sesion ti konsakre, ti baze exklizivman lor bann kestion konsernan siyam, le mwa de Ramadan, zakat, fitra, fidya, et cetera. E nou debit sa sesion de se matin la par nou premie kestion konsernan, assalamu alaikum, kan enn madam li an vwa de fami, li pregnant, li pa kapav gard roza, eski li tir fidya? Kan inn fini gagn so bebe, eski li bizin ranplas sa roza la? Savedir enn madam ki an vwa de fami, li pe demande, li pa'nn kapav gard roza, e apre li tir fidya, eski li bizin ranplas sa roza la? Alor, dan sa masala la, bann frer e bann ser ki ena iman, kone ki bann oulama finn diverze e ena enn diverzans tre for dan sa masala la, parski zot tou ena bann prev solid, e alor, nou pou pran bann lopinion, nou kapav dir ena preske de lopinion an zeneral, e dan de lopinion la, ena finn azout sertenn bann kiksoz. Alor, premie lopinion dir si enn madam ansint pandan le mwa de Ramadan e li pa kapav gard roza, pena okenn pese lor li. Pa ena okenn pese lor li. Sertenn oulama kom Ishaq ibn Rahawiya, e zot dir ki enn madam ansint ki pa finn kapav gard roza, li ena sinpleman pou donn fidya e fer enn pov manze, setadir pou sak zour ki li pa finn gard roza. Donk sa se premie lopinion. Enn madam ki ansint, li pena pou ranplase, li ena sinpleman pou donn fidya pou kantite zour ki li pa finn gard roza. Parmi bann prev ki zot finn servi, se parol de Ibn Umar, ki trouv dan Musannaf Abdul Razzaq, li dir, enn madam ansint ki per so lasante dan Ramadan, li pa gard roza, li donn a manze e li pa ena pou ranplase. Enn madam ki ansint, li per so lasante dan le mwa de Ramadan, li pa gard roza, li donn a manze e li pa ena pou ranplase. Raporte par Nafi, li dir, Ibn Umar ti et kestione konsernan enn madam ansint ki per pou so zanfan. Ibn Umar finn reponn, li pa gard roza e pou sak zour li donn enn pov a manze e enn moud froman, dible tann. Alor sa se bann prev ki bann oulama finn servi pou dir ki enn madam ki ansint, ki an vwa de fami, li per, alor li ena pou selman donn fidya e li pa ena pou ranplase. Bann prev ki zot finn servi ankor, se parol de Ibn Abbas, li dir, madam ki ansint e madam ki pe alet so zanfan, si zot per pou zot lasante, zot pa gard roza e sak zour zot donn enn pov a manze. Trwaziem prev ki zot finn servi, se parol de Ibn Qudama, li dir, lopinion de Ibn Umar e Ibn Abbas dan sa masala la, personn parmi bann sahaba pa finn kontredir sa de la. Setadir bann sahaba, zot tou finn dakor ki enn madam ki an vwa de fami, li per pou so lasante, li per pou so bebe, alor li ena selman pou donn fidya e li pa ena pou ranplase. E nou gagn osi parmi bann salaf ki ti lor sa lopinion la, nou gagn Sa'id ibn al-Musayyab, Sa'id ibn Jubair, Al-Qasim ibn Muhammad e Qatada ibn Di'ama As-Sadusi. Ibn al-Mundhir li dir, rahimahullah ta'ala, Ibn Umar e Ibn Abbas e Sa'id ibn Jubair dir ki le de pa gard roza. Zot donn fidya, zot pa ena pou ranplase. E koumsamem, parmi bann prev ki zot finn servi, zot dir, si enn madam dan so premie lane maryaz, dan so wit premie lane maryaz, li finn gagn kat zanfan, dan enn tel fason ki enn Ramadan li ansint, enn lot Ramadan li pe alet so zanfan, lor neviem lane maryaz, apre ki li gard so roza Ramadan e li ranplas seki li rate lor neviem lane la akoz so hayd, li pou dir li, nou pou dir li, li bizin gard ankor 8 par 3, me 240 roza, pena dout ki sa li enn gran difikilte lor li, e dan din Allah, pa sipoze ena difikilte parey. Sa prouve ki lopinion ki dir ki li ena sinpleman pou donn fidya san ranplas seki li finn rate, sa li boukou pli for, e sa se lopinion predominan. Enn madam ansint, enn madam ki ti pe alet so bebe, zot ena selman pou donn fidya, zot pena pou ranplase. Tandis ki deziem lopinion, alor sertin oulama tel kom Al-Awza'i, rahimahullahu ta'ala, Sufyan al-Thawri, zot dir ki enn madam ansint ki pa finn kapav gard roza, li konsidere kom enn malad. Enn madam malad, alor li bizin ranplas so roza, li pena pou donn fidya. Li ena pou ranplas so roza, li pena pou donn fidya. Sa se deziem lopinion ki feb konpare avek premie lopinion la. Alor sertin oulama kom Imam Malik, Al-Imam Shafi'i, Al-Imam Ahmad ibn Hanbal, zot dir ki enn madam ansint ki pa finn kapav gard roza, li bizin ranplas so roza e li bizin donn fidya. Sa inpe plis, li ranplase, plis li donn fidya. Dan deziem lopinion, enn sertin dir, li bizin ranplas so roza, li pena pou donn fidya. Enn deziem dir, li ena pou ranplase e li ena pou donn fidya. Sertin dir ki si enn madam ansint pa finn kapav gard roza akoz so lasante, li konsidere kom enn malad, e alor li oblize ranplas so roza. Si li pa finn kapav gard roza akoz so zanfan, li bizin ranplas so roza e li donn fidya. Alor, vreman, sa lopinion la, li enn lopinion ki feb konpare avek lopinion ki avan, ki nou finn mansione. Donk, dan sa masala, nou rezime, nou dir, selwi ki li pa konvink dan premie lopinion, li pe adopte deziem lopinion, nou pa pou kapav dir li nanye. Nou pa pou kapav dir li nanye, li pe trouve li pou kapav ranplase, li pou donn fidya, alor nou pa pou kapav dir li nanye. Alor, me selman lopinion ki pli for, madam ansint e madam ki pe alet bebe, si zot pa finn kapav gard roza, zot ena sinpleman pou donn fidya e zot pena pou ranplase. Sa lopinion ki pli for dan sa masala la. Kestion nimero 2, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Eski pikir avan fer scan anil sawm? Alor, pran li, eski pikir, inzeksion avan fer scan, pe inport ki li ete, eski, nou poz kestion la dan sa fason, eski pikir li kas roza? Alor, koni ena de kalite pikir. Pikir ki fer dan lavenn, pikir ki fer dan lapo, ki pa nourisan. Pena bann vitaminn ki ranplas nouritir, sa bann pikir la, tou e permisib. Malgre ki Sheikh Ibn Baz, li lor enn lopinion ki li dir tou pikir, evit pou fer li pandan ki nou dan roza. Mo redir li. Tou seki apel pikir, inzeksion, ki fer dan lavenn, ki fer dan lapo, si li pa ranplas nouritir, li pena bann vitaminn ki ranplas nouritir, ki donn nou lenerzi, li permisib pou fer. Pa ena okenn problem pou ninport ki tretman. Pou pe inport ki tretman. Me Sheikh Ibn Baz, rahimahullahu ta'ala, li dir kom prekosion, enn dimoun, enn mizilman, enn mizilmann, si li kapav evit tou pikir pandan ki li pe gard roza, pou nou res lwin de bann dout. Atansion, ena vitaminn ladan nou pa kone. E dayer, lane pase, enn parmi bann frer ki dan le domenn inpe, ti dir mwa dan preske bann pikir, dan mazorite bann pikir, ena bann vitaminn. Ena bann vitaminn. Alor, se sa mem ki pa korek la. Alor, si nou konfirme ena vitaminn, setadir li ranplas nouritir, li donn nou lenerzi, li booste nou, li donn nou lafors, nou pa gagn drwa fer sa kalite pikir la. Alor, sa se premie tip de pikir. Tou bann pikir ki pa ena vitaminn, pa nourisan, gagn drwa fer, wi, gagn drwa fer. Bann pikir ki nourisan, kom bann serom ki pike, met dan lavenn, intravenez, et cetera, e tou pikir ki li ranplas nouritir, pa gagn drwa. Sheikh Suleiman Al-Ruhaili, li dir, ena diferan tip de bann inzeksion pikir, bann pikir ki alez douler, bann painkiller, kouma nou dir, oubien bann pikir pou bann lexame ki angourdi enn sertin plas pou ras ledan, et cetera, et cetera. Bann pikir pou ledan, kot dantis, ou bann pikir ki fer dan bann blesir, bann, kouma nou dir, bann tetanos, et cetera, et cetera, li pa kas roza. Deziem, li bann pikir ki fer dan bann misk, ki pa nitritif. Kouma bann pikir pou desann lafiev, pa fer li dan lavenn e li pa nitritif. Alor, mazorite bann oulama dir ki li pa kas roza. Donk, nou konpran par sa, si li nitritif, setadir li ranplas nouritir, li kas roza. Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin dir bann pikir ki pa ranplas lanouritir, pa kas roza. Kanta si li ranplas lanouritir, li kas roza. Wallahu ta'ala a'la wa ahkam wa a'lam. Kestion nimero 3. Assalamu alaikum. Eski li posib pou fer hijama kan pe gard roza? Eski li posib pou fer hijama kan pe gard roza? Alor, sa osi, se enn lot masala de diverzans, hijama ki apel cupping. Cupping ki extrer disan depi nou lekor, enn sistem, ki fer pou extrir disan de nou lekor. Se enn masala de grann diverzans parmi bann savan, bazan lor hadis kot Leprofet pe dir, selwi ki fer hijama, selwi ki pratik le hijama, selwi ki pe pratik sa lor li, zot toule zot roza kase. Zot toule zot roza kase. Alor, kan finn demande, kifer selwi ki pe pratike, li pe pratike li, e selwi ki pe fer hijama lor li, nou konpran. Nou konpran pe tir disan ar li e li redonn li lenerzi, et cetera, et cetera. Alor, li kas so roza. Me selwi ki pe pratike, alor, lontan, kan ti pe fer hijama, li pa ti kouma dan nou lepok, met bann cup lor lekor, ponpe, met bann cup, li extrir disan la, li ris li lao, answit tir cup la, koup li ar lam, remet sa cup la, lerla repomp li pou li extrir disan la. Lontan ti pe tir avek labous. Ti pe ris avek labous, alor atansion ki sa ti pe rant dan lekor de la personn ki ti pe pratike hijama. Akoz sa ki dir, selwi ki pratike e selwi ki pe pratik sa lor li, zot de, zot roza kase. Donk, bazan lor hadis la, nou konpran ki le de, zot roza kase, si pe pratik li dan sa fason rise avek labous la. Alor, zot finn servi sa prev la, ki trouv dan Sunan Abi Daoud. E ena dir, kouma, ki trouv ki li pa kas roza, bazan lor hadis de Anas ibn Malik e lezot bann sahaba ki dir, zot pa ti deteste li, exsepte akoz li rann enn personn feb. Bann oulama finn diverze, me seki pli koni, seki li kas roza, e parmi bann dernie parol di Profet, li kas roza, me diverzans la, li touzour la, e bann prev de de kote li for. Alor, ki nou bizin fer dan enn ka parey, nou lager? Non, nou pa lager, nou dir pran prekosion tan kapav, parey kouma bann inzeksion, si nou pe doute li nitritif ou pa, koumsamem, la hijama, tan kapav, nou napa pratik li pandan ki nou pe gard roza. Napa pratik li dan lazourne di mwa de Ramadan, aswar, apre ki nou finn fer iftar, nou anvi pratik hijama, nou ena nesesite pou pratik hijama, pa ena okenn problem. Donk, to be on the safe side, kouma nou dir, nou pran nou prekosion neseser, nou napa fer li pandan ki nou pe gard roza. E Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin, li dir, li koni depi bann prev de la sharia ki manze, bwar, relasion intim, hijama, vomisman e nifas, li kas roza. E si nou gagn enn kiksoz nouvo ki tom sou sa bann kiksoz la, ki anil roza, alor li pran so regleman. Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin, li dir ankor, nou trouv ki hijama kas roza, bazan lor hadis di Profet, "Aftara al-hajimu wal-mahjum", e selwi ki pratik hijama e selwi lor ki pe pratik hijama, zot roza finn kase. Savedir, li paret ki li kas roza. Sheikh Salih Al-Fawzan dir, parmi bann kiksoz extern ki kas enn personn so roza, se retir disan par fer hijama. Koumsamem blood donation, li rant ladan. Blood donation, li rant ladan. Tir enn tigit sereng, sa nou ti koze dan sesion yer, oubien dan bann sesion ki nou fer apre la Salatul Fajr, dan Masjid Uthman a Curepipe, extrir disan avek enn inzeksion, met dan lavenn, tire pou fer tes, sa pa enn problem. Sa pa enn problem. Me selman hijama, li enn masala de diverzans, ena dir li kas roza, ena dir li pa kas roza, me selman le mizilman, li evit pou fer li pandan ki li pe obzerv siyam le mwa de Ramadan. Kestion nimero 4 e avan dernie kestion pou se matin. Assalamu alaikum. Eski kapav donn iftar lor nom enn personn ki finn intiqal avek lintansion zot gagn rekonpans? Wi, nou deza fini reponn sa kestion la. Nou ti fini reponn la personn konserne, mo konn la personn personelman, alor nou pe pas li live, afin ki bann frer e bann lezot ser, frer e ser, kapav profite de sa kestion la. Alor, kestion la, li kom swi, eski kapav donn iftar lor nom enn personn ki finn intiqal avek lintansion gagn rekonpans? Savedir, li mem li gagn rekonpans e la personn ki finn desede, le defin ouswa la defint, li gagn rekonpans. Wi, gagn drwa, parski fer sadaqa lor nom enn dimoun ki finn mor, ki li swa nouritir, ki li swa larzan, ki li swa donn linz, al-kiswa, kouma nou kone, ouswa pe inport donn delo, lor nom enn personn ki finn intiqal, pena dout, se enn sadaqa pou li. Alor, Sheikh Ibn Baz, li dir, rekonpans de sadaqa atenn la personn ki finn mor, ki li sadaqa avek larzan, ki li swa sadaqa avek lanouritir, ki li swa vetman, ki li swa bann lezot fason ki nou fer sadaqa. Si finn organiz enn manze e finn invit bann pov, oubien finn donn a bann pov e bann vwazin, e li fer lintansion pou so paran, so frer, so mama, ou ot ki finn intiqal, gagn sa rekonpans la, li gagn sa dibien la, ena konsansis de bann savan ki sadaqa li atenn la personn ki finn desede, li gagn so rekonpans, e pena dout, dan lemwa de Ramadan, profite, fer boukou sadaqa, e fer boukou, fer iftar as-saimin, kouma nou dir, donn bann saimin, bann rozedar pou fer iftar, alor avek lintansion sadaqa, lor nou bann paran, lor nou bann pros ki finn fini kit sa dunya la, ki nou, nou pe zwenn zot biento, insha Allahu ta'ala. Enn personn finn demann Rasoulullah, mo mama finn mor soudennman e mo panse si li ti pou la, pou kapav koze, li ti pou fer sadaqa. Savedir mo konn mo mama, si li ti ankor vivan, li ti pou koze, li ti pou fer sadaqa. Eski mo gagn rekonpans si mo fer sadaqa pou li? Leprofet finn dir wi. Sa hadis dan Sahih Muslim. Al-Imam An-Nawawi, li dir, dan sa hadis la, ena prev permisibilite e rekomandasion pou fer sadaqa lor bann mor e ki so rekonpans atenn bann la e profit bann la. E enn parmi bann aksion nob ki nou kapav fer pandan lemwa de Ramadan, se dua pou nou bann mor e osi sadaqa lor nom de nou bann defin e defint. Kestion nimero 5 e dernie kestion pou se matin. If we are going to Umrah for the last 10 days of Ramadan, can we start fasting when Ramadan begins there, or we need to start with moon sighting in Mauritius? Savedir, dan dernie 10 zour, li pou ale. Li pe demande, li pou al fer dernie 10 zour Ramadan dan Makka. Kler? Kan li koumans gard roza, kan Larabi koumans garde, ouswa kan Moris koumans garde? Alor, nou pa pran dan bann diverzans, bann polemik. Nou al lor hadis, Leprofet dir, "Soumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi." Gard roza an vwayan lalinn, an temwagnan lalinn, an aprenan laparision di nouvel linn, e kas roza, setadir aret gard roza Ramadan kan lalinn Shawwal inn aparet. Kler? Savedir nou gard roza kan lalinn paret. Kot nou, kan nou trouv lalinn, nou gard roza. Kan nou trouv lalinn, nou aret gard roza. Sa hadis. Aster la personn pe demande, li pe al Larabi Saoudit, li pou al fer 10 dernie zour laba, pe inport Makka, Madina. Li pe demande kan li koumans gard roza. Kan Larabi koumanse, ouswa, sa enn kestion nou finn reponn li, me nou pe pas li la pou nou konpran sa masala la. Kan li koumans gard roza, kan Larabi pe koumans gard roza, ouswa kan Moris koumans gard roza? Nou dir, ou koumans gard roza dan plas kot ou ete. Ou koumans Ramadan avek pei kot ou ete. Si ou dan Larabi, ou koumans laba. Si ou dan Moris, ou koumans dan Moris. Si ou enn Morisien, ou pou ena pou al Larabi. Kan Ramadan inn koumanse, apre 10, 15 zour, dan le dernie 10 zour, ou koumans avek Moris, answit ou ale, ou konplete laba. Kan ou konplete laba, inn ariv Eid, ou gete. Si ou'nn gagn 29, alhamdulillah, ou pena pou gagn traka. Si ou'nn gagn 30, alhamdulillah, pena pou gagn traka. Si ou'nn gagn mwins ki sa, fer koumadir ou'nn gagn 27 oubien 28, parski ou'nn sot dan enn pei, ou'nn koumans dan enn pei, ou'nn al dan lot pei, ou'nn termine, lerla ou ranplas seki manke pou konplet lemwa. Mo espere li kler. Ou ranplas seki manke pou konplet lemwa. Alor, fer koumadir enn dimoun, nou, Moris, nou koumans enn zour apre Larabi. Li difisil pou nou rate, parski swa nou gagn 29, swa nou gagn 30. Lemwa, swa li 29, swa li 30. Donk, si koumadir Moris inn gagn 30, Larabi li gagn 29, e ou pe fer Eid laba, ou get ou kont, ou trouve ou gagn ou 29 roza, pena pou ranplas sa enn la, parski li konte dan sa fason la. Me si li mwins ki 29 ou 30, lerla ou bizin ranplas ou roza. Alor, Ibn Baz, rahimahullah ta'ala, dir, si zot finn koumans gard roza dan Larabi ou dan lot pei, answit zot finn gard leres dimwa dan zot pei, alor aret gard roza ansam avek bann la, mem si li depas 30 zour, bazan lor hadis di Profet, roza se zour ki zot gard roza e Eid se zour ki zot fer Eid, me si li pa konplet 29 zour, alor zot bizin konplet li, parski enn mwa pa fer mwins ki 29 zour, Majmou Fatawa de Ibn Baz, kouma nou finn explike. Ibn Baz, li dir ankor, rahimahullah, si li finn koumans gard roza dan enn pei, answit li finn vinn dan enn lot pei, alor li pran regleman de sa pei kot li finn vini la. Si li finn vinn kot bann la e zot pe fer Eid avan so pei, li fer Eid ansam avek bann la, e si bann la fer Eid apre so pei, li fer Eid ansam avek bann la. Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin, li dir, si li finn vwayaze depi enn pei ki finn trouv lalinn apre pei kot li pe ale, li aret gard roza ansam avek bann la e li ranplas seki li finn rate de bann zour Ramadan. Si li finn rat enn zour, li ranplas enn zour. Si li finn rat de zour, li ranplas de zour. Si li finn aret gard roza lor 28em zour, li ranplas de zour. Si toulede pei finn konplet zot mwa 30 zour, e li ranplas enn sel zour, si lede oubien enn ant lede finn gagn selman 29 zour. Alor, dan sa fason la, nou fer Eid dan plas kot nou ete, lerla nou gete konbien roza nou garde. Si nou gagn 29, ki traka nou pe gagn? Si nou gagn 30, alhamdulillah. Me si nou pa gagn 29 ou 30, nou gagn 28, lerla nou bizin ranplas roza pou konplet lemwa. Vwala, sa sete nou sink kestion ki ti reste pou se matin. Nou ena enn siziem kestion, e li pena okenn relasion avek siyam lemwa de Ramadan, me nou pas li live. lefe ki li ti enn parmi bann kestion ki finn vini. Alor sa ser la oubien sa frer la pe demande, lapersonn, assalamu alaikum, lapersonn ki asize pou fer swalat, lapersonn ki asize pou fer swalat, kot so regar bizin fixe? Kot so regar bizin fixe? Lapersonn ki asize, ki fer swalat, assalamu alaikum, si pe fer swalat asize, kot nou regar bizin fixe? Alor, koni ki swa nou pe asiz mourabba, savedir nou asiz lor nou laans, nou ploy nou lipie enn lor lot koumsa, ki li swa nou pe asiz lor sez, ki li swa nou pe asiz dan fason attahiyat pou fer swalat, alor koni nou regar li fixe lor plas ki nou fer sajda. Parey kouma kan nou pe fer swalat deboute. Parey kan nou fer swalat deboute, nou get anba. Sertin masala de diverzans ankor, get devan nou oubien get anba. Sertin dir bizin get devan nou, me li paret ki nou bizin get anba dan plas mawdi as-sujud, kouma nou apel li. Alor, parey koumsa mem, kan enn dimoun li pe fer swalat lor sez, ouswa li pe asize murabba'an, kouma li koni dan lasharia, li asize lor so de laans e li krwaz so lipie enn lor lot koumsa devan li. Alor sa apel sa murabba. Alor li fixe regar dan plas kot li fer sajda. Li fixe so regar dan plas kot li fer sajda. Sa se parol, explikasion de Sheikh Aziz Farhan Al-Anazi de Dubaï, hafidhahullahu ta'ala. Vwala, sa sete nou set kestion pou se matin. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li donn nou lakonpreansion de sa bann repons la, li dekoul li dan nou leker e li fer nou profite avek sa bann repons la ki baze lor Koran e Sunna otantik di Profet alayhi salatu wassalam, konsansis parol de bann sahaba e fatwa de bann ulama e ansienn e kontanporenn ki dign de konfians. Jazakumullahu khairan pou zot fidelite, zot pasians, e ki Allah subhanahu wa ta'ala rekonpans zot enormeman. Alor, kontign fer nou konfians, anvway zot bann kestion lor board Ifta Al-Huda wan Nour, lor le nimero swivan, 5 762 42 13, 5 762 42 13, ouswa lor aplikasion ki bann frer finn met a la dispozision di piblik. Alor, anvway zot kestion laba, kestion la, li pou res anonim, e kouma zot remarke, nou napa mansionn non de bann personn ki finn anvway nou bann kestion, e non pa nou sit bann kestion ki bann dimoun, nou pa pas lor board Ifta reponn zot personelman. Donk, kontign anvway nou zot bann kestion konsi e presi an lang kreol, e sirtou bann kestion an relasion avek siyam, le mwa de Ramadan. Nou ena boukou masala ki pe vini. Nou ena masala Laylatul Qadr, nou ena masala 10 dernie zour, nou ena masala fitra, nou ena masala ranplas roza, nou ena masala fidya, tou sa bann masala ki konsern siyam, le mwa de Ramadan, demann tarawih, demann kestion konsernan sa. Demann kestion konsernan sa. Bann kestion ki vini, ki pena relasion avek siyam, le mwa de Ramadan, nou pou gard li dan enn folder, apre Eid ki nou pou reponn li, exsepte si ena enn emergency, lapersonn finn signal nou, nou pou reponn li personelman. Me selman, sezi sa lokazion la, Ramadan, Ifta pou kontigne tou le samdi apre la Salatul Asr. Si ena nesesite pou fer enn deziem sesion akoz kantite kestion ki ena, nou pou refer li, inshallah, parey, dimans matin, afin ki nou profite avek sa bann repons la e nou gard enn roza, kouma dir, latet poze, nou kone, nou sir e sertin kot nou pe poz nou lipie e ki pa nou pe fer, e nou roza li korek ou pa, eski sa aksion la li korek, li anil roza ou pa, alor afin ki nou gard roza avek enn leker trankil, avek enn lespri poze. Nou retrouv zot, inshallah ta'ala, lasemenn prosenn, samdi, apre la Salatul Asr, pou enn nouvo sesion de board Ifta Al-Huda wan Nour. E sur sa, nou dir zot, jazakumullahu khairan, fi amanillah, wa sallallahu ala nabina Muhammad, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.